Eene Sied wia Soton. Un dee säd: "Doo bloos, dan best du hia wajch, dan doascht nich hia lenja kjamfen, wiels de Bibel es eenwäajenich Woarheit." Oba aun de aundre Sied, aus ekj ieescht aul säd, mien Nomen es Lisa Bergen de Bruin un ekj kom von Quintana Roo. Ekj sie auleen. Mien Maun storf Dezamba 2019. Hee kjeem to Doot derch een Accident bie siene Oabeit. Krakjt vondoag sent daut 3 Joa un 2 Moonat. Daut es schwoare Tiet fa mie jewast. Oba ekj sie Gott dankboa fa siene Help un siene Nähe bie mie derch dise Tiet. Ekj well een bät wieda trigj gonen noch ieescht. Ekj sie hia en Nuevo Ideal jebuaren. Un wan ekj 4 Joa wia, en 1996, dan trocken dee no Campeche. Wiels see wullen dolla un trigj daut Läwen fieren, aus waut daut hia soo wia, fa an wia daut hia aules een Twei, nich? Soo, jo, un eene Uasoak, wuarom dee deeden hia wajchtrakjen, daut wia uk, wiels, daut ekj vestunt, wia krakjt hia wada Gauss, wua de Konferenz to aunfangen deeden. Un dee haben sea väl äwa de Konferenz jerät. Soo, wan ekj uk 4 Joa wia, mie denkjt daut noch, woo wie haben sea väl jestonen un jekjikjt, waut doa aunjinkj. Soo, un daut wia eent, waut dee nich jlikjen deeden. Un dan trocken see no Campeche. Doa sie ekj dan wada oppjewossen. Jo, werkjlich, es gaunz oppjewossen doa soo. Un sea trigj en daut Läwen, wie haben doa nich Funds, daut wia aules oajch, daut wia, jo, soo to sajen, Soton sien Denkj. Un soo woss ekj uk opp un jinkj uk no de Darpsschool. Un lota uk en de Jugend nenn. Ekj wia noch mau groot 13 Joa, dan wia ekj aul en de Jugend. Un hab ekj emma eene goode Tiet jehaut, soo aus, jo, wan eena well aunseende Persoon sennen, nich, dan deit eena daut met mea, waut de Jugend deit, enne Städ de Elren jehorchen. Un daut es waut ekj uk deed. Un dan, wan ekj 15 Joa wia, dan trof ekj dan mien jewesna Maun, waut, jo, un dan hab wie soo 4 Joa, waut wie romdriewen deeden, un dan jinjen wie dan Taufe derch, wiels wie ons befrieen wullen. Un ekj wist, daut Taufe wia een wichtjet Dinkj. Un ekj haud von Kjint aul väle Froagen äwa Gott. Un uk woo de Welt jeschaufen wia. Välmol fruach ekj mie, wuarom es doa äwahaupt een Gott? Ooda wuarom haft Gott äwahaupt de Welt jemoakt? Wiels wie kjennen nich weeten, waut es oajch un waut es rajcht. Jo, soo jewesse Dinja wist wie, waut oajch wia, daut lieed ekj, oba ekj haud väl mea Froagen, waut de Grunt wia. Un dan, wan ekj mie wull taufen loten, soo daut Mood es un uk, jleew ekj, en Ordnunk es, ekj fua no aule Menschen, wua ekj kunn mie denkjen, wua ekj haud waut aunjedonen, ooda soo waut nich, waut ekj mie doamet feelen deed. Un fruach an om Vejäwunk. Oba en mien Hoat, ekj haud nich Fräd. Ekj wist nich, aus Gott mie uk vejäwen deed. Un ekj proowd met miene Elren to räden doavon, oba ekj kjrieech nich de Auntwuat, waut mie fälen deed. Un ekj weet noch, ekj fruach an, aus ekj bloos must de Menschen om Vejäwunk froagen, un dan, aus et dan goot wia, ooda aus ekj noch wudd sellen met dän Eltesten räden. Un see säden, see jleewen nich, see jleewen, daut wudd goot sennen. Okay. Un ekj haud oba väl mea Froagen, soo, un dan wia daut bie eene Städ, wua ekj noch aunfoaren deed, wua ekj haud uk, jo, dee haben utjebrellt. Soo, un dan, doa soo, daut wia eene Persoon, dee säd fuaz to mie, jo, hee vejeft mie sea wellich, oba ekj sull doaraun denkjen, daut Gott must mie uk vejäwen. daut ekj wudd reed sennen, om de Taufe derchgonen. Un daut wia de Auntwuat, waut mie fäld to hieren von de Menschen. Oba ekj wist nich, woo ekj daut sull doonen, oba ekj no Hus foaren deed. Dan docht ekj dan, ekj wudd mol to Gott bäden, krakjt soo aus woo ekj de Menschen deed om Vejäwunk froagen, krakjt soo wudd ekj Gott om Vejäwunk froagen. Wiels ekj haud aul foaken jebät, daut utwendje Jebäd, Unser Vater, un ekj kunn daut uk vestonen, oba ekj kunn nich daut aunnämen. Ekj wist nich krakjt, waut daut meent, oba ekj bäd daut äwa un äwa. Un aul de Jebäda, waut ekj haud emma aun de School jelieet, dee bäd ekj äwa. Ekj, like, haud foaken soo meist bie 2 Stunden, waut ekj bloos biem Bäden bliewen deed. Un ekj funk nich disen Fräd. Oba dän Owent, wan ekj no Hus foaren deed, dan bäd ekj to Gott un ekj fruach am om Vejäwunk fa aule Dinja, waut ekj haud jedonen, krakjt soo aus ekj de aundre Menschen om Vejäwunk froagen deed. Un doa passieed oba nich soo väl, oba doa wia daut soo väl, daut ekj haud bäta Fräd. Wiels doa wia mau groot Podio, ver ekj dan mie taufen loten deed. Un bat doa ekj docht, wan ekj wudd mie taufen loten, ekj wist nich, aus ekj wudd kjennen stonen bliewen, toom mie taufen loten. Ekj jleew, ekj wudd ut de Kjoakj rut rannen. Un oba dan kunn ekj doa bliewen un ekj haud noch väle Froagen. Oba trotzdäm, ekj wist, daut de Taufe wia een sea wichtja Poat un ekj deed mien Bastet. Soo, un mie jinkj daut uk scheen. Un no de Taufe, ekj haud uk Fräd. Un lota, wan een poa Wäakj vegonen wieren, dan kjeem ekj wada wieda en Angst nenn. Dan docht ekj soo, wan ekj haud kunt de ieeschte Wäakj, wan ekj wia de ieeschte Wäakj jestorwen, dan wudd ekj veleicht seelich sennen. Wiels ekj docht, nu wudd nich mea, wudd ekj rajcht läwen, ekj wudd aule Dinja rajcht doonen un ekj wudd kjeen Fräd haben. Oba daut wia nich lang. Soo doa kjeem wada sea väle Froagen opp. Un wie befrieden ons dan uk meist fuaz no de Taufe. Un ekj docht soo, veleicht wudd daut dan aunfangen scheen to gonen. Un daut deed oba nich. Wiels mien Maun wia nich soo neiw en de Religion. Soo hee haud meist fuaz een Phone. Un daut wia mie sea een Stich. Ekj jleich daut nich, daut hee een Phone haud. Wiels fa mie wia daut, jo, daut wia eefach soo toom sien Dinkj, daut wia ekj doa nodenkjen deed. Un ekj wort en, daut hee deed mie mol waut Christeljet doa aunhorchen. Daut wia mie sea, sea onjemaklich, wiels ekj fa mie, ekj docht soo, daut waut Jeisteljet, daut jehieet nich aun dit Phone, daut, doa kaun nich Goodet un Schlajchtet aun een Dinkj bennen sennen. Un soo ekj wudd mie sea väl ut dän Stich brinjen von am, wan hee wudd daut Phone haben un doa wudd horchen, wudd ekj doa wajchgonen. Un dan em Joa 2015, dan haud wie ons 2 Joa befriet, aulsoo, jo. Un dan wia ekj entlich schwanga. Doa haud wie aul lang no jeluat, soo daut wia een Surprise fa ons un wie freiden ons sea. Oba dan veloa ekj mien Baby. Un dan kjeemen emma mea Froagen opp fa mie. Oba ekj docht, daut wia eene Strof von Gott. Un veleicht wia daut äwen de Strof, wiels mien Maun een Phone haud. Wie hauden nich soo Vetruen unja ons aunda, wiels ekj wudd han dän de Schult jejäft. Oba ekj wia soo sea stell, ekj wudd uk nich to Menschen doavon räden. Un ekj wort no dän uk sea krank. Wie musten fa 6 Moonat eene groote Doktarie derchgonen. Daut sea schwoa wia fa mie un uk fa am. Un äwa dän, hee funk aun, bloos emma mea en Phone to horchen. Un mie wia daut sea, sea onjemaklich. Oba hee wist daut, daut ekj nich soo jieren wull bie siene Elren wonen. Wie wonden dan noch emma bloos bie siene Elren. Un hee wia uk de Jinjsta, soo daut wort uk een bät faustjehoolen von de Elren. Un ekj haud uk foaken Hopninj oppjejäft, daut wie wudden never von de Elren wajchtrakjen, doa wua wie fa emma wonen. Un daut wist hee. Soo een Dach, dan haud hee een Audio aun sien Phone. Ekj weet nich, von wua hee haft dän häajekjräajen. Soo, un hee räd von een befriede Lied, junge Lied sullen leewa unja de Brigj wonen, aus bie de Elren oppem Hoff wonen. Un daut wist ekj, daut daut Poat wudd ekj jlikjen to hieren, daut wudd mie waut interessieren. Soo, dan proowd ekj bloos krakjt daut eensje dicht bie mie to komen, daut ekj wudd daut hieren. Un dan funk ekj aun nieschierich to woaren, waut aun sien Kopp dreien deed. Un dan funk ekj aun uk wada to horchen. Soo dan en 2016, dan entscheed wie ons dan doa wajch to trakjen. Un dan trocken wie no Quintana Roo. Wie wullen dan bloos fa een Stootje doa han trakjen un lota wullen wie wada trigj, wiels, jo, besonda ekj wia soo, aulsoo daut ekj wull rajcht läwen, ekj wull nich mie loten äwadreien. Soo, un dan wia wie dan en Quintana Roo fa eene jewesse Tiet, wie fuaren nich no de Kjoakj, wie wullen ons uk aun noproowen von de Menschen auftobrinjen. Un ekj haud besonda soo kloa, ekj wudd mie nich loten äwadreien, doa wudd ekj fa oppaussen. Un dee kjeemen ons oba emma wada enloden, wan dee waut aunhauden. Dee wieren sea, sea schaftich, de Menschen, un neemen ons sea opp. Un doa fungen wie ons aul een bät aun to froagen, waut jeit met dise Menschen aun? Waut haben dee fa een aundret Läwen aus waut wie kjanen? Een Dach, dan fruach mien Maun mie dan, aus wie wullen doa no de Kjoakj foaren. Un ekj säd, nä, wie woaren ons nich loten äwadreien. Un dan fruach hee mie, woo ekj daut kunn weeten, aus dee oajch wieren. Wiels noch, wie hauden noch emma bloos daut von aundre Menschen jehieet. Un woo kjenn wie weeten, aus daut rajcht es, waut wie von aundre Menschen hieeden? Oh, okay, dan funk ekj aun, met wada notodenkjen, wiels väl waut wie von Menschen hieren un daut jleewen, daut es nich werkjlich Woarheit. Even wan wie doa uk sea mank Menschen sent, finj wie väl waut, wie kjennen nich bloos opp aundre Menschen gonen. Soo dan jeef ekj bie un wie fuaren dan doa to de Kjoakj. Oba ekj paust sea, sea opp, waut de Prädja wudd räden. Un ekj paust uk sea no siene Bibel opp. Un hee haud bloos een plautdietschet Testament met. Un daut wia soo sea kjlien. Un doa haud ekj bloos noch kloa, jo, daut sent oajch. Wiels woo kaun en dee Testament kaun nervous aules bennen sennen von dise groote, dikje Bibel, wua wie met oppjewossen sent. Un ekj kjikj bloos no Fäla un horch, waut dee säd. Un ekj wist daut, oba mien Maun funk aundasch to denkjen. Dee deed sea de Menschen beobachten. Ekj deed uk, oba ekj deed daut soo plietsch. Un dan kjrieech ekj daut Joa, wia ekj fresch fa eene aundre Tiet. Un wie freiden ons uk sea. Oba dan een Dach, wan wie fa een Check-up fuaren, dan säd de Dokta, daut läft nich mea. Dan bruak de Welt fa mie fresch toop. Un ekj wist daut, aun mie wia daut fresch wada, soo aus, daut es de Strof. Daut es wuarom wie, nu haud wie de Strof, wiels wie nich doa wieren, wua wie han jehieren deeden. Un daut, mie wia daut sea, sea schwoa. Oba krakjt dän Sindach, wia doa een Prädja aun de Kjoakj jewast, dee haud jesajcht, daut jieda Mensch sull eene Bibel aun Hus han. Un miene Schwiasesta, mien Maun siene Sesta, wont uk krakjt doa. See wist daut, daut wie hauden kjeene Bibel. Un haud see jesajcht, daut wie hauden kjeene Bibel. Soo de Prädja lat siene Bibel doa, dee haud met onbedocht jerät, vetald hee lota. Soo hee haud nich eene extra Bibel met un hee haud krakjt siene baste Bibel aufjejäft, wiels hee daut jesajcht haud. Soo dan, wan wie ieescht tus wieren, brocht mien Maun siene Sesta mie dan de Bibel. Un ekj docht soo, Maun, nu woascht mie noch krakjt dise Bibel brinjen. Oba ekj säd nuscht to dee. Un ekj funk mie mau aun, een bät doabennen to läsen, oba ekj wudd sea, sea oppaussen, ekj wudd mie nich äwadreien loten. Soo ekj wudd nich doabennen läsen, wiels dan wudd ekj daut met eemol aunfangen to jleewen. Soo paust ekj sea opp. Un dan wia daut eene jewesse Tiet, dan kjeemen see mie froagen, aus ekj wudd enne Sindachschool halpen wellen. Oh Maun, ekj docht soo, waut nu? Oba dee wisten daut, daut ekj sea jleich met Kjinja omtogonen. Un ekj kunn nich daut aufsajen, ekj wudd sea jleich waut Menschen mie fruagen, ekj wudd daut doonen, oba ekj wudd oppaussen, waut ekj deed. Soo, ekj deed daut un ekj horcht bloos sea no de Jeschicht. Un läsen, irjent Jeschichten läsen, daut jinkj mie sea scheen. Un dit wieren je nu bloos, dit sullen bloos Kjinjajeschichten sennen. Ekj docht soo, okay, von Kjinjajeschichten woa ekj aul nich äwadreien. Ekj woa daut läsen un dan woa ekj daut äwasat no Plautdietsch, soo aus ekj jleew, aus daut rajcht es. Un oba daut dieed nich lang, daut de Jeschichten, dee fungen mie sea aun, auntorieren. Un daut es werkjlich, denkj ekj vondoag soo, oh, ekj kaun nich mol werkjlich Sindachschool jehoolen, wiels ekj wia doa bloos en de Auntwuaten, daut wia dan noch de jratre Klauss, daut wieren dee, aus de Kjinja wieren 13 Joa. Un dee wieren sea goot, dee kunnen meist aule Auntwuaten, kunnen selfst beauntwuaten, waut de Froagen doa wieren. Soo, oba ekj haud bloos, daut wia emma de Jeschicht, dee aun Plautdietsch sajen, un dan deeden see mie froagen dan, daut rajcht mie aun, woo daut dan wia. Okay. Un besonda een Dach, wan ekj wada de Jeschicht äwaläsen deed un reed mie aun deed to Sindach, dan wia daut sea kloa, daut de Mensch saul bekjieet sennen, waut de Jeschicht wudd brinjen. Un daut rieed mie sea aun. Un äwa dan haud wie aul eene aundre Bibel ons jekoft, met soone, waut wie dan oppjewossen wieren. Un ekj laus sea väl doabennen. Oba en dise Plautdietsche wudd ekj nich sea läsen. Un dan funk ekj ieescht aun, daut bloos en daut Niee Testament, von dee, woo wie kjanen, daut ekj ieescht mol, daut aule Kapitels seenen, aus doa wudd aules bennen sennen, von de Huachdietsche un de Plautdietsche. Un dan funk ekj een Fäla, daut de Plautdietsche haft Jakobus met wieda no hinjen aus de Huachdietsche. Un äwent funk ekj nich Fäla, dan funk ekj aun to läsen. Dolla to läsen, ieescht de Huachdietsche un dan de Plautdietsche. Un ekj wull jieren doa Fäla bennen finjen en de Plautdietsche, waut doa bloos selfst nenjemoakt wia. Ekj funk daut nich. Wan ekj dän Plautdietsch läsen deed, daut wia sea kloa fa mie, dan deed ekj daut no Huachdietsch. Un doa kjeem bloos daut selwje rut. Daut wieren aundre Wieed, oba ekj kunn nich doa een Fäla bennen finjen, waut daut sull waut aundret meenen. Soo laus ekj daut gaunze Niee Testament derch, dan noch mol een sea hoadet, toonet Hoat, waut ekj wudd oppaussen, daut ekj nich wudd äwadreien. Oba bat ekj dan bie Openboarunk kjeem, daut wia Kapitel 21. Un dit haft sea, sea kloa mie aun, waut woat passieren, wan Jesus woat wada komen. Un fa dee, waut nich woaren reed sennen. Doa wort mie sea angst. Ekj wist, daut ekj wia nich reed. En dän Dach jinkj ekj en miene Schlopstow nenn. Ekj haud aul von fuaz zemorjes haud ekj aunjefongen to läsen, bat ekj dan bat doa wia. Un ekj jinkj en de Schlopstow nenn un bäd to Gott. Un ekj säd, ekj well nich äwadreien no Orrajchtet. Oba ekj well eent, ekj well reed sennen, wan dis Dach woat komen. Un ekj haud aun de Sindachschooljeschichten aul väl jelieet von woo wie kjennen ons bekjieren. Un daut, ekj funk daut nich oajch, waut wie sullen doonen. Un doa fruach ekj Jesus, dee wudd mie aun mien Hoat nenkomen. Un mie to daut Goode brinjen, daut ekj wudd reed sennen fa disen Dach. Un ekj wia doano, ekj haud noch lang nich Kloaheit äwa aule Dinja. Wiels ekj wull reed sennen fa de Rajchte. Oba ekj wist noch nich, nä, aus dit daut Rajchte wia, waut wie deeden bie de Kjoakj ooda aundre Menschen. Un, oba dan, wan ekj bäden deed, daut, ekj haud miene Uagen too un daut wia daut, doa kjeem een kloaret Licht aun mie. Un daut wia soo Dach aus noch never soo jewast wia. Daut wia soon groota Unjascheet. Un wan ekj haud foadich met bäden, dan kjikj ekj gaunz aundasch aun dise Bibel aun, wiels nu haud ekj daut soo sea jeprüft, aus dee oajch ooda rajcht wia. Un ekj laus wieda aun de Bibel met Hopninj un Freid. Un ekj kunn daut väl dolla jleewen, waut ekj läsen deed. Un ekj luad sea, daut mien Maun wudd no Hus komen von de Oabeit. Oba daut wia dän Dach een drocka Dach opp de Farm un hee kjeem nich, bat daut lot zeowes wia. Un bat daut dan lot zeowes wia, un ekj wist nich, woo ekj sull aun am naungonen met daut, waut aun mie passieet wia. Ekj wull, oba ekj wuag mie daut nich, soo ekj wia bloos stell. Bat dan een poa Moonat lota, bat hee een Dach fruach, woo ekj von de Dinja denkjen deed von bekjieren. Un dan vetald ekj am de Jeschicht. Un krakjt doa bekjieed hee sikj dan uk. Soo dan wieren wie gaunz aundre Menschen. Un wan wie dan wada trigj no Campeche foaren deeden, dan fuaren wie met eene aundre Enstalunk doahan, aus daut wie soo oajch wieren. Wie hauden mea Kloarheit. Un de Menschen, doa wua wie dan wonen, opp Quintana Roo, dee neemen ons uk sea opp. Un, oba wie wudden nich daut to dee vetalen, wiels wie wullen nich han, daut ons wullen met eemol waut Orrajchtet aunbooen, wie wudden sea oppaussen. Oba lota vetalen see ons, daut see hauden daut goot jeseenen aun ons, daut wie wieren gaunz aundasch jewast, wie hauden ons nich soo sea ut dän Stich jebrocht un wie wieren opna jewast enne Kjoakj toom horchen un hauden jlikj daut vetalt. Soo, ver däm wudd ekj han mie sea wajchjebrocht, emma fuaz no de Bootschoft. Un dan 2019, en Moaz, dan kjeem ekj hia no Cuauhtémoc no Steinrich to Frues Encuentro. Mien Maun wia 2018 aul opp eent jewast un nu wull hee jieren han, daut ekj sull uk doa han foaren. Hee wist, daut ekj wudd Help kjrieen, doa soo en mea Kloaheit äwa väle Froagen. Un hee wull han, daut ekj sull auleen foaren. Doa wieren mea Frues, waut doa auleen foaren deeden, oba daut deed ekj nich. Un ekj haud sea, sea Angst fa een Jet. Ekj wia noch niemols een Jet jewast. Un Kit haud de Jet wudd drauf foaren. Un soo ekj deed daut bloos nich, bat hee mie vespruak, daut hee wudd metfoaren. Soo, hee kjeem dan met un neem sikj Tiet loos von siene Oabeit fa mie, daut ekj kunn metfoaren no dän Encuentro. Doa kjrieech ekj sea väle Auntwuaten, wua ekj haud väl äwa jefroacht. Un ekj kunn väle Dinja loosloten un ekj haud väl mea Kloaheit. Nodäm wie han 3 Joa sea, sea scheene Joaren jehaut en onse Ehe, wie kunnen Dinja en onse Ehe omgonen, wua wie nich hauden nerwes von jelieet. Un daut haud wie dan opp dän Encuentro jelieet, ieeschtens hee un dan lota ekj uk. Soo, daut wia sea scheen. Un en Dezamba 2019, ekj kaun nich daut aundasch denkjen, aus Soton jeit ons daut nich, waut wie fa eene scheene Ehe hauden. Oba jo, ekj hab väle Froagen doaräwa, wua veleicht niemols de Auntwuaten kjrieen doavon. Dan kjeem hee to Doot bie een Accident bie siene Oabeit. Bie een groota corn auger, waut dee hauden een Dach ea een Semi voll jemoakt un nu wullen see dän trigjstalen no de Silos, toom fresch mea en Silo nenn. Un hee stunt krakjt doa unja dran aun de Waunt, aun de Drang, jo, toom dee opphäwen. Un dan reet de Kabel auf un dee foll opp am nopp, wua hee dan gaunz unja veknutscht. Dan vebruak de Welt fa mie. Ekj wist nich, waut nu wia. Un ekj docht soo, daut schauft nich, daut hee kaun hia wajch. Un daut deed nich, ekj wia krakjt dan bie de School un ekj kjeem mie fuaz sajen, waut doa passieet wia, daut wie bie de School äwa de Gauss. Un wan ekj bie doa wia, ekj säd, wie motten bäden, daut hee mott oppstonen. Hee kaun nich hia wajch. Un de Prädja, dee kjikjt mie aun un wie wieren aula en Schock. Oba see deeden daut, oba aum Bäden, daut Bäden, kjrieech ekj een onjemakjlichet Jefeel. Un daut wia soo, hee es doa, wua hee han well, hee haft daut jewonnen. Wuarom saul hee oppstonen un trigj en dise vefaulne Welt nenn? Un ekj kjrieech eene kloare Stemm, waut säd, de Welt, dee haft boolt een Enj, de Welt es nich lang. Un daut wia fa mie een groota Troost, wiels ekj docht soo, okay, daut woat dan nich lang sennen. Un ekj haud gaunz Fräd, wua hee wia. Ekj kaun mie lang nich aule Dinja erinnern, waut ekj sie dan derchjegonen, wiels ekj en Schock läwen deed. Oba eent, daut wia krakjt, ekj jleew, wia en Februar, waut daut dan aunfunk met de Covid, waut Menschen sea, sea väl von daut räden deeden, woo de Welt nu kaputt jinkj. Un daut wia fa mie een Troost. Jiedet Mol, wan ekj wada waut hieed, waut Menschen nich jlikjen deeden, ekj docht soo, yes, kaun sennen, de Welt, dee woat boolt een Enj han. Un mie wia daut väl to weinich, waut ekj hieed von de negative Dinja, waut en de Welt passieren deeden. Wiels ekj wist daut von en de Openboarunk läsen, daut doa woat sea väl passieren. Un ekj docht soo, wan bloos mol waut bosich gonen. Krakjt dan, waut daut dan passieren saul, daut bloos bosich jeit un dan woat Jesus komen un siene hia wajchholen. Dee Tiet, ekj docht nich soo aun miene Jeschwista, waut noch nich bekjieet wieren, wiels ekj docht bloos aun, ekj well hia wajch un de Welt saul een Enj han. Oba ekj läw uk soo en Droom, wudd ekj vondoag sajen. Foaken daut Jeschwista Moonaten vegonen wieren. Ekj luad, daut ekj wudd oppwaken un daut wudd aula nich soo sennen, waut doa passieet wia. dan wia daut meist een Joa un ekj funk aun, dolla opptowaken, daut daut es werkjlich passieet, daut es nich bloos een Droom. Un trotzdäm, wan ekj uk jieren wull haben, daut daut sull een Droom sennen, oba daut funk aun, emma werkjlicha to woaren. De Welt, dee funk sikj aun, bät dolla normal to dreien, un daut wia sea schwoa fa mie auntonämen, wiels ekj luad soo, wan daut soo es, dan saul de Welt bloos bosich een Enj haben. Un nu fungen de Menschen aun to räden, soo veleicht wudd daut wada aula dolla positiv woaren, un daut jlikj ekj nich to hieren. Ekj kjeem sea schwoare Tieden aun, wua ekj sea väl bloos denkjen deed. Ekj weet, daut ekj haud eene Tiet, soo een poa Wäakj, waut ekj haud nich jeschlopen, nich de Nacht, nich äwadach. Äwadach wia ekj bie de School un drock, en de Nacht dan docht ekj soo, dan must ekj denkjen, wanea woat Jesus komen un väle veschiedne Dinja. Mie späakj soo, wan ekj wudd schlopen gonen, ekj wudd schlopen, ekj wudd irjentwaut sea vemissen. Un daut brocht mie en sea väl Denkjen un nich schlopen aun. Oba miene Frint, met dee waut ekj toop enne School schaufen deed, dee moakjt daut boolt un see fruach mie, woo ekj schlopen deed un woo lang ekj aul nich jeschlopen haud. Äwa dän säd ekj äa daut un dee proowd mie dan uk fuaz to halpen met, waut es naturale Medizin un uk waut ekj sull doonen. Un dan säd see to mie, ekj must schlopen. Soo daut see wia een bät soo aus eene Mama to mie, see deed mie bemotten. Ekj must schlopen. Un ekj wist daut uk un ekj proowd daut to doonen. Oba dan kjeem Soton aun mie naun un dee funk mie aun met emma mea Dinja mie auntobauen, wiels ekj funk aun negativ to woaren. Ieeschtens wort ekj negativ äwa Gott, äwa de Bibel. Dise Stemm, waut ekj haud jehieet, daut de Welt woat boolt een Enj haben. Ekj fruach, aus daut von Gott kjeem, wua Gott nu wia, wan dee haud mie disen Troost jejäft, daut passieet doch nich. Daut Joa, daut feelt sikj daut meist no de Eewichkjeit. Un Jesus kjeem noda. Soo funk ekj aun negativ to woaren. Un wan ekj ut de Bibel läsen deed, ekj weet nich wuarom, ekj funk kjeen Troost doa. Un daut wia ladich, un meist emma laus ekj noch krakjt een Poat, waut fa mie wia, aus daut jedocht nich rajcht. Wan ekj laus von Gott es Leew un Gott well daut Baste fa ons, daut es bloos nich rajcht, daut kaun nich Woarheit sennen. Un ekj funk mie aun uk äwa de Bibel to oajren. Ekj haud de Bibel väl mol wajchjeschmäten. Ieeschtens neem ekj dee toom Läsen, toom Troost. Un ekj funk daut doa nich un ekj schmeet dee wajch. Een Dach, wan ekj wull mien Hoff sprayen, wiels Quintana Roo es sea naut un doa wauss daut foaken Krut soo sea. Un ekj rieed mie Jeff aun toom daut sprayen. Dan kjeem Soton aun mie un säd: "Wan du woascht bloos daut Jeff drinkjen, dan kaust du hia wajch. Dan best du hia wajch von dise Welt." Un ekj weet nich, woo lang ekj doa haud jestonen un jedocht, aus ekj wull ooda nich. Un daut wia soo, doa wieren twee Sieden. Doa wia, ekj kunn nich seenen, oba doa wieren soo Stemmen un ekj kunn feelen. Eene Sied wia Soton. Un dee säd: "Doo bloos, dan best du hia wajch, dan doascht nich hia lenja kjamfen. Wiels de Bibel es eene weinich Woarheit." Oba aun de aundre Sied wia eene Stemm, dee säd: "Wan du daut deist, du kjemst nich doahan, wua dien Maun es." Un doa wull ekj oba han, wiels ekj haud gaunz kloa, daut hee em Himmel wia. Ekj weet vondoag nich, woo daut schaufen deed, eena kaun von twee Dinja denkjen. Oba daut wia soo een Kaumf, waut de Soton un de beesa Jeist un de gooda Jeist hauden aun mie. Un ekj stunt doa un stoot, un äwa dän ekj säd, ekj wull bloos doahan, wua mien Maun es. To dee Tiet, ekj haud nich ne Leew fa Gott. Un ekj wull nich mol han em Himmel, wiels Jesus doa wia. Oba ekj wull doahan, wiels ekj wist, daut mien Maun doa wia. Un dan kjeem miene Frindin opp dän Hoff. Un ekj leet daut doa aules stonen, ekj jinkj no äa un leet äa daut nich enwoaren, waut ekj groots derchjegonen wia. Oba see sach mie daut aun. Un see haud daut aul sea schwoa jehaut met, see wist, waut ekj derchgonen deed. See kunn mie daut aunseenen. Un nu kjeem see froagen, aus ekj wudd wellen no de Bibelschool gonen. En 2021. Un daut wia dan aul gaunz Enj November. Un see säd, daut es aul aula oppjesent, de Menschen sellen aula oppjesent han. Oba see haud daut hia soo bereed. Wan ekj wudd wellen, ekj kunn noch nenn. Ekj sull bloos sajen aus jo ooda nä. Krakjt doa docht ekj soo, jo, ekj wudd sajen jo, wiels ekj wudd met een Jet metflieejen un de Jet sull rauffaulen hia wes. Wiels dan haud ekj nich mie selfst daut Läwen jenomen un dan wudd ekj hia bloos wajch kjennen. Soo, un ekj haud jedocht, waut Bibelschool wia, säd ekj, jo, ekj well bloos, wiels ekj wudd dan hopefully rauffaulen met dän Jet. Na, wan ekj hia aunkoom, wia een sea, sea stormenda Dach. De Jet, dee kunn sikj nich fuatsaten, wan dee en Chihuahua wia. Dee wia sea, sea stormich, dee musten noch een poa Mol romflieejen. Un met de Menschen toop, waut ekj doa en dän Jet wia, dee fungen sikj aun to grulen. Ekj grul mie nich. Ekj docht soo, jo, endlich. Un met de Tiet, de Jet, dee sad sikj oba un doa wia wada nuscht passieet. En eene von de Klaussen, waut ekj dan nämen deed, daut Knalschmidt deed mie dan halpen met waut fa eene Klaussen ekj sull nämen un aules. Un de eene Klauss wia von jeistlichet Läwen. Dee Klauss, dee oajad mie sea. Ekj haud sea must kjamfen met negative Dinja. Oba de Menschen wieren soo leeftolich un halpen mie. Un mie spekjt soo, dee kunnen mie vestonen. Un dee säden, daut es nich oajch, daut du Gott doll best wäajen dise Dinja. Saj Gott bloos aules, wuarom du doll best, un moak daut trajcht. Gott woat die halpen. Un ekj sie soo dankboa fa de Klaussen. Mie haben de Klaussen sea jeholpen fa miene Jedanken dolla trigj no positiv faulen. Un ekj kaun sea lieren un wada trigj faust aun Gott jleewen un aun sien Wuat jleewen. Oba derch dise gaunze Tiet, wua ekj dise schwoare Tiet derchjinkj met disen Kaumf, ekj weet nich, woo daut schaufen deed, oba ekj haud dan weens noch gaunz deep en mien Hoat haud ekj Fräd. Un daut wia soo, ekj jleewd dan weens noch aun Gott un ekj neem dän siene Help uk aun, oba ekj haud sea väle Froagen. Dan äwa dän deed ekj dan daut latste Joa en Campeche. Ekj haud eene Sesta, waut doa uk ut de Ooltkolonie rutjinkj. Un wia ekj dan bie äa un funk aun de kjliene Grupp, waut doa soo wieren, de Kjinja met School to halpen. See wieren uk aul aundre School aus Darpschool. Soo proowd mien Bastet doa soo to doonen un an een bät Homeschooling to jäwen. Un doaderch kunn ekj uk väl, väl mea no miene Elren foaren un no miene Schwieaelren, daut wia dan eene Stund auf, waut ieeschtens von Quintana Roo es, daut es 6 Stunden auf. Un nu dit Joa, dan, or, jo, fa dit Joa fruach miene Frind mie, aus ekj reed wia, fresch to de Bibelschool to gonen, un see wudden aules betolen. Un doa entscheed ekj mie, daut ekj wudd fresch gonen, un ekj haud de Hopninj, daut mea von Gott to lieren, un ekj haud doa sea väl jelieet. Un ekj väl Heilunk jekjräajen. Un ekj sie werkjlich sea dankboa fa de Steinrich Bibelschool, waut daut es fa jiedren eenen, krakjt von wua wie komen, daut wie kjennen mea doa soo lieren. Mien Nomen es Willy Peetasch von Alberta. Un ekj well mien Zeichnis hia metdeelen vondoag. Ekj woa daut soo goot proowen opp Plautdietsch aus ekj kaun. Nu mucht bie ons waut daut Enjelsche mank komen, oba veleicht kjenn jie daut een bät vestonen. Ekj saj oppwossen, ekj wia hia en Cuauhtémoc jebuaren. Un bat 16 Joa sie ekj emma han trigj opp un dol no Mexiko, no Canada un no Mexiko jefoaren met miene Parents toop. Un dan, von 16 sie ekj doa jebläwen, auleen. Wan ekj saj oppwossen, daut ekj wia sea jeleeft von miene Famielje, especially von miene Mom. Oba ekj haud nich väl Leew fa miene Famielje. Ekj wia the annoying one in the family. Ekj muak emma Trubbel. Ekj wia miene Elren foaken doll. Un mien anger wia sea, wiels ekj oppwossen deed. Ekj haud sea anger issues un von sea kjlien aun, circa 13, 14 Joa, funk ekj aun to drinkjen and got involved in many different kinds of drugs. Daut haft mie en sea diestret Läwen jebrocht. It got to the point where ekj wia either drunk or high more than sober. So, un ekj wist nich von bäta. Ekj docht, jo, ekj haud daut Läwen jebut. Daut wia woo daut must, oba wan ekj ieescht jrata wort, ekj wort daut en daut waut ekj deed wia oajch un ekj wull bäta. Un ekj wist von Himmel un Gott un aul daut. Oba ekj wist nich, woo ekj doa must rutkomen. Wan ekj trigjdenkjen doo, trigjkjikjen doo en mien Läwen, ekj kaun sajen daut Gott wia doa emma un dee wull mie no am trakjen. En 2015 haud ekj a very bad accident, daut ekj Truck aum Rollen, wia ekj un een Frint doa bennen un de Truck, dee wia, ekj hab wia gaunz toop jeknutscht, gaunz toom Hunt. Un daut es nich to denkjen, woo wie doa bennen wieren läwendich jebläwen, oba ons wia aule beid nuscht jeworden. Wan ekj nu trigjdenkjen doo, doa wull Gott miene attention no am dreien, wäajen ekj sull mol bäta aunfangen to läwen, oba ekj horcht nich, ekj deed krakjt soo wieda, läwd ekj. Un dan en 2019 haud ekj noch een Accident. Dan haud ekj mie eene Koa jekoft aun Sindach zeowes. Sindach wull ekj dee no Hus fieren. Un ekj haud daut nich gaunz bat Tus jemoakt. Dan rold ekj om. Un I hit a gas line. Eene Gaslien unjajejoacht. Un miene Koa, dee licht doa soo opp de Sied. Un ekj proowd doa soo, well, dee licht Hestakopp. Ekj proowd von de Metfoadasied rut to krupen un dan deed et aun de Gaslien aun, kunn ekj doa nich rut. Nu, opp jieda Faul mau opp bie, ekj haud mien Phone vebeiselt. Un ekj haud, no, wia diesta, the only thing I had, wia een Lighter toom dachen. Un soo, nu proowd ekj doa to dachen un mien Phone to sieekjen un foadich bennen. Un soo aus ekj aul säd, daut ekj haud eene Gaslien unjajejoacht, soo daut pust doa. Wan ekj no mien Phone sach met een Lighter, dan puft daut doa een opp. Wia eene Fiaflaum krakjt ver mie. Un dan jinkj dee uk aul ut. Nu, wan ekj trigjdenkjen doo, ekj sie sea dankboa, daut Gott mie nich haft mien Läwen doa jenomen. Hee haud soo leicht kunt. Un I would have gone straight to hell, wan ekj doa noch läwen deed, daut wia sea, sea jäajen Gott. Un, oba hee deed mie wiesen, daut ekj sull bäta aunfangen. Oba ekj kunn daut noch emma nich bejriepen. Ekj funk noch emma krakjt soo wieda aun to läwen. Ekj haud noch nuscht gechanged. Un ekj saj, ella wort, I started fearing death. Mie wort Angst toom stoawen, wäajen ekj wist daut, wan ekj stoawen wudd, ekj wudd jlikj no de Hal. Oba soo, wäajen Gott mie nich kunn no am roopen met dise accidents, dan proowd hee opp een aundren Wajch. And then he brought a woman into my life. Brocht eene Mejal en mien Läwen aun. Un dan proowd hee see staut. Un wia eene christelje Mejal, äare gaunze Famielje wieren Christen. Un doa wia, dee wia een grooten influence in my life. Ekj hab väl to doonen jehaut met dee, met de gaunze Famielje. Un dee deeden foaken, wan wie toop wieren, Bibel läsen. I remember daut wie een, it was either Easter ooda Stelle Friedach. Un dan wullen dee met ons toop läsen. Ekj haud nich eene Bibel, soo dan wees mie nich mea, woo ekj mie must de Bible app downloaden. Un soo, von dan aun haud ekj eene Bibel en mien Phone. Un en Moaz 2021, so dit wia en 2020 when I started dating, in September, en Moaz 2021 funk ekj aun, no eene aundre Kjoakj to foaren. Un I remember een message waut Pastor Henry haud on loving your neighbor. Un daut deed mie sea aun Hoat. Daut, it spoke to me a lot. Ekj wist daut ekj haud Oabeit to doonen. Ekj haud a lot to change. Un soo, Tiet jinkj wieda. Dee Somma funk ekj aun, ekj schauft bie eene construction company, wie deeden grain bins toopstalen. Un doa soo schauft ekj met Menschen toop, dee jlikjen Alkohol un Weed uk, ea noch sea. Soo daut wia woarschienlich schwoa, doavon auftokomen. Oba daut funk sacht aun to endren. De gaunze Somma haud ekj aul meist nuscht jedrunken un Krut deed ekj doawäajen noch foaken. Oba towards the end, middle summer, I guess, wie kjennen sajen, deed ekj aul nich gaunz soo sea. Un dan een Dach after work, dan kjeem een von de coworkers no mie. Un dan fruach hee mie, aus ekj wada wull met an toop schmeekjen, wiels ekj haud nu aul een Stoot nich. Un hee prachad mie soo lang, dan deed ekj daut. Un aus ekj jeschauft, dan saut wie doa soo opp de Benkj un de Junges, dee spälen doa bloos video games on the TV un mie wia et boolt een Owent doa soo. Un jinkj ekj upstairs un wull ekj mie boden. Dan just before bed, dan, ekj haud mie daut dan aul een bät aunjewant, Bibel läsen, daut wia funny, ekj wia noch nich een Christ, oba ekj jlikjt doawäajen de Bibel to läsen, wäajen doa wia something bie waut ekj wull. Un dan deed ekj wada. Un oba ekj wia very high, my mind was foggy. Un ekj kunn nich kloa läsen, ekj kunn nich kloa denkjen. Un dan späad ekj daut de Heilje Jeist, dee deed mie sea aun Hoat, dee säd to mie, dit wia sea oajch waut ekj haud jedonen. He convicted me. That reminds me of, ekj wull hia soo een bät Scripture läsen von Hebräa, Kapitel 4, Varsch 12 un 13. Ekj woa daut hia opp Enjlisch läsen. Daut sajcht: "For the word of God is alive and powerful. It is the sharpest two-edged sword, cutting between soul and spirit, between joint and marrow. It exposes your innermost thoughts and desires. Nothing in all creation is hidden from God. Everything is naked and exposed before his eyes. And he is the one to whom we are accountable." Daut pausst doa sea fein bie met de experience waut ekj doa soo dan haud. Even though ekj noch nich een Christ wia, oba Gott, dee pukst mie em Hoat. Un dee muak mie daut uk dietlich, daut ekj wort daut en, waut ekj jedonen haud, wia oajch. And so time went on. En Oktoba funk ekj aun, no Bible classes to gonen, or no baptism classes. Un haud ekj decided, ekj well mie loten deepen, wäajen dan wist ekj aul mea von de Bibel un von Jesus, un ekj wist daut doa en de classes, doa haud ekj een Deel jelieet. Derch daut sie ekj daut enjeworden, ooda wort ekj daut dan finally en, daut doa een change wia en mien Läwen. Un ekj hab een Deel jelieet en de classes. Ekj hab jelieet, waut daut actually meent, een Christ sennen, un waut daut meent, Jesus nofoljen. Ekj hab jelieet, wuarom een Mensch sikj wudd deepen loten. Un ekj hab uk jelieet, waut de Heilje Jeist es un waut hee en eenem sien Läwen kaun doonen. Ekj hab uk jelieet, waut true repentance es un daut doa een difference es between repentance and confession. Un derch de Klauss, towards the end of 2021, een Owent dan, dan leid ekj mie opp Kjnees un dan deed ekj aul miene Sind bekjanen ver Jesus un dan neem ekj am aun. Ekj weet nich krakjt, woo vondoag daut wia, oba von dan aun, daut Läwen es väl leichta jewast, oba doch noch emma schwoare Tieden. Ekj saj, ekj haud Jesus aunjenomen un miene Sind bekjant un mie baptized jeloten. Dan muak ekj een promise to God. Ekj sach daut, woo diesta de Welt es un woo väl Help doa soo fält fa aule Menschen. Un wua ekj sie jewast, ekj wudd kjeenem daut jäwen. So I made a promise to God. Ekj säd to am: "Du kaust mie brucken, wua emma daut fält, wua emma du west. Ekj sie hia un ekj well die deenen." Un ekj saj, ekj wia jebuaren wia, ekj hab een poa Mol, wua ekj hab Menschen bejäajent in public un dee daut Evangelium jebrocht un dee von Jesus vetalt. Un daut jinkj emma soo scheen. Daut, it brings joy into me, wan ekj kaun von Jesus räden un waut hee fa mie jedonen haft. Un woo hee mie haft rutjerat. Un oba ekj wort en, daut mie fält mea knowledge un mie fält mea to weeten, woo de Bibel oppjestalt es, waut doa aules bennen es un waut de Bibel aules to sajen haft. So daut, dan funk ekj aun to jrebblen, aun enne Bibelschool to komen. Un daut, woo ekj jo stendich Bibelschool von hieren deed. En Alberta, doa bie miene Tuskjoakj doa, un soo es een guy, dee es hia uk derchjegonen, aule 4 Joa. Un dee haud een Dach een Hoodie aun von stendich Bibelschool. Un ekj sach daut un dan sad ekj mie dol met am toop un vetald mol. Un hee deed mie soo toroden, daut ekj sull foaren. Un ekj deed. Un nu sie ekj hia. Un Gott haft mie sea jesäajent en mien Läwen. Hee haft väl Goodet jedonen. Un even though, wiels ekj nich met am wia, hee wia met mie. Hee haft mie jewäsen, daut hee mie nich wudd veloten. Un ekj sull am deenen. Un ekj sie sea excited to seenen, waut mien Läwen noch woat brinjen. Nu well ekj hia noch een Vers läsen von Psalm 30, Vers 3. Daut sajcht: "You have brought me up from the pit, from the grave. O Lord, you have kept me from falling into the pit of death." Ekj frei mie, daut ekj mie kaun met dise Grupp metmoaken. Dit es mien 16. Joa, waut ekj met de Bibelschoolgrupp metmoak, waut doa rutfoat. Un fa mie es daut emma wada een Säajen. Eena haft emma wada niee Menschen, eena hieet niee Jeschichten, eena hieet niee Weedoag, eena hieet niee Heilungen un eena hieet, woo Gott opp veschiedne Wäaj schauft, bie jieda Mensch perseenlich un opp een besondren Wajch. Wie aus Steinrich Bibelschool, wie haben jieda Joa een freschet Lema. Een Lema meent een Wuat, wua wie ons aun hoolen. Un wie haben dit Joa uk een besondret, no dise Tiet, waut wie beläft haben met de Pandemie äwa de gaunze Welt, säd wie to ons, daut wie motten uk een Wuat haben doafäa. Un daut Wuat es: Du best jewält toom Derchhoolen. Daut Wuat kjemt ut Jakobus, Kapitel 1, Varsch 12. Jakobus, dee schreef soo to sajen aun aule Christen. Hee haud nich eene besondre Kjoakj, wua hee aun schriewen deed, oba hee schreef aun de Christen. Un sien gaunzet Oppmuntren es wada un wada: Jie motten derchhoolen. Wan wie denkjen aun onse vedreide, oppjeräajde Welt, waut wie de latste poa Joa jehaut haben, wie aus Christen, wie gonen derch veschiedne Jedanken. Saul ekj mie loten unjaspretzen? Saul ekj nich? Saul ekj mie de Impf kjeepen? Saul ekj mie dän Passport kjeepen, waut woa ekj doonen, wua woa ekj han, un soo aun un aun, nich soo? Un Jakobus rät krakjt von Schwierichkjeiten, waut wie aus Christen han. Un hee sajcht, wie sellen derchhoolen. Wan ekj en een poa Wieed wudd dit beschriewen, ooda dit sajen, waut Jakobus ons prooft to sajen, dan wudd hee sajen, Gott haft kjeene Losers jemoakt. Hee haft ons jeroopen, beroopen un jesajcht, daut wie aus Christen, endoont waut von de Schwierichkjeiten wie nenkomen, wie sent opp dise Welt toom derchhoolen. Wie sent hia nich toom bloos sitten, ons daut loten scheen gonen un kjeene Schwierichkjeiten han, oba hee sajcht, Schwierichkjeiten komen un jie sent jewält toom derchhoolen. Jesus säd daut selfst to siene Jinja, daut jie sent Schop mank de Welw. Un daut sajcht hee to ons vondoag uk. Wie sent hia nich toom bloos vacaciones han un soo denkjen, ons woat et bloos emma goot gonen. Wie woaren uk vebrent woaren, wie woaren uthoolen un wie woaren et derchmoaken. Soo, mien Wuat fa junt vondoag, woaren dän Aufschnett to läsen, es Jakobus Kapitel 1 von 12 derch 16. Doa sajcht hee, daut seelich es de Maun, dee nich vesajcht, wan hee vesocht woat, un uthelt, wan hee opp de Proow jestalt woat. Wan hee de Proow bestonen haft, woat am de Läwenskroon jeräkjt woaren, dee de Herr dämjanjen vesproaken haft, dee am goot es. Wan een Mensch vesocht woat, saul hee niemols sajen, daut Gott am vesieekjt. Gott kaun nich toom Beesen vesocht woaren, un hee vesieekjt uk kjeenem. Oba een Mensch woat vesocht, wan hee von siene ieejne beese Lost metjeräten woat. Wan de beese Lost sikj ieescht faustjewartelt haft, woat de Sind jebuaren, un wan de Sind jedonen es, brinjt dee dän Doot. Lot junt nuscht väamoaken, leewe Breeda. Wan wie derchhoolen, waut es de Beloonunk? Wie woaren eene Kroon kjrieen. Wie woaren eene Läwenskroon kjrieen, waut wie fa emma un eewich woaren metdroagen en de Eewichkjeit. Daut Jäajendeel es, wan wie ons metrieten loten von onse Lost, dan woat de Sind jebuaren, de Sind, dee woat jedonen, un daut leit toom Doot. Wieda sajcht hee daut, lot junt nuscht väamoaken, lot junt nuscht enbillen, daut daut es soo ooda soo ooda aundasch. Jesus sajcht, woo daut es, un hee moakt ons Moot, derchtoohoolen, uttoohoolen un mootich to väarwajch. Jesus leeft ons, hee well daut Baste fa ons, un hee sajcht uk, daut hee woat daut niemols tooloten, daut ons schwanda woat vesocht woaren, aus waut wie vedroagen kjennen. Gottes Säajen met junt. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.